Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Karbi Anglong Autonomous Council pen kacharia tum 6 sidul mate Karbi Anglong along ri kachari jiaron awareness mate workshop ke padupon paninia pharmana puthak hawar ke hat LAC APHLC General Secretary Ruby Singh Ronghang pen KAC le pen team Karbi Anglong abitung atumaphan kachurupon. Karbi Anglong Autonomous Council pen 6 sidul mate awareness kapimana puthak hawar ke hat LAC APHLC General Secretary ke hai Ruby Singh Ronghang pen Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong abitung aphan kachuru ki pipon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong 6 sidul mate longlip helang kacherai komjia puthak awareness ki bipon theka pot kachuru ki pipon. Lapen labangso awareness ajay make 6 sidul constitutions ke thekser abangphu pangrum ponsi ake hai Elvin Teron aphan rong asaramai lapen SGB GB doan pangrum ponsi EC 6 sidul constitution aputhak klardak pen paninia pharman workshop peman ponlo. Labangso awareness ajay make deng pon ki misen lo atheke dead longri ki kim lapen aron kachari nang jialam klardak pen ke than pon theka pot chorolo atheke dead longri ki kim aron 6 sidul constitution aron ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon avelang mate chari pon pelangpu panini 6 sidul constitution awareness mate workshop kapeman pon along thanda ka potsi hawar ke hat LAC APHLC General Secretary Ruby Singh Ronghang pen chorolo pusi rata hong jaya long than pon lo. Lapen Ronghang ke hai pen ke than pon thu APHLC asong pen Central Committee President je ai kathar than bom lo ilitum Karbi Anglong Autonomous Council 6 sidul constitution aron ateng pen le ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponlong kalilang pu than bom lo la potsi non BJP asong penta Karbi Anglong Autonomous Council abenar en ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen patir pi ponsi inglong aso keteng aron mate 6 sidul constitution aron alam chini ponang jipu meke prangpon ke mission alam lo lapen Karbi Anglong arat aphan pachini dakji aphan ke than pon thuji aphan 6 sidul constitution ke thekser aphan kape than pon ji aphan ke pha pen klardak alam than pon lo Karbi Anglong Autonomous Council pen non puta 6 sidul constitution aron ateng pen le ke claim pon kalilang pu Karbi Anglong Autonomous Council abitung aphan ke than pon theka pot aka hai Elvin Teron aphan chorolo lapen ning thelo Karbi Anglong angkang pi inglong aswarat do anta non ki chini daglo pusi ningthe ponlo pota than pon tangte alang li hawar ke hat LAC APHLC General Secretary Ruby Singh Ronghang pen kaningji pon alam le arju ik sinang. News report Karbi Anglong News Channel. Non malom KCC mate tim Karbi Anglong kechari atu 6 sidul mate Karbi Anglong longri kechari ji aron bangso awareness mate workshop ke padopon ini farman bangso bu thaksi nili kaning je pon kangtung sia hoklo radu pini Karbi Anglong long inut hekser bangfu ake hai Elvin Teron alang li bangsu 6 sidul awareness mate 6 sidul workshop la 2 days nini farman klardak pen rata thengnu 6 sidul mate Karbi Anglong kechari nangji laso aron alam ke thanpon sia hoklo alang li ta inut hekser bang popod alang li phanta chorulo alang li dead longri isia dead chari nangji protangte aron choklim nangji laso posi India dead along sitami pini central atum kechari nangji aron state atum kechari nangji aron lapen ilitum Karbi Anglong mate 6 sidul hawar kechari nangji aron non mat Karbi Anglong long kechari aron ke choklim le langpu Daniel Terona ke hai klar dakpen ke than thekapo chorolo tasilahen lo radatum nilitum APHLC asong pen mate ake hai jai kathar sar kai ke mata me rada phan ke than pon ke lahen lo ilitum Karbi Anglong along det kechari mate ilitum me thang along ri kechari ji aphan aron choklim kalila aporsi ilitum
inglong aso mate karbiara tum jong si jing thur nang ji la pen ile tum ning ke hanga teng pen klem long nang ji pro tang te fransi bangke constitutional long nang tokpi da 6 schedule khala paragraph 2 la pen sub paragraph 7 na teng pen si det chari nang ji pu kai ke matame my meeting along rong aro se tame kitab pon open ile tuma jai ka tharsar rad phan ke than pon ka chepat duk pon ali bangke pini rada tum tame chini nang po ile tum karbiang long tumas council ke non mat ke chari ke aron chok lim kalilang puke ake hai elvin teron siklar dak pen than det le standing dugalam ake hai elvin teron la anani penke karbiang long ke chari nang ji aron chok lim kalilang pu than dak hai hede da bangke lage ning duk mimi der piklu jong si afrang pen alang li nu thek sera bang fu nona son det ke chari nang ji aron mate me thang ke chari nang ji aron chok lim kalilang pu ma tha pen rat phan than dak pen klem patir pi pona son de pini ili tum la pam sung se det ji apolo tame alang li chini det se tame ka chini ne ka chikrong ajok pini ile tuma det along ile tuma long ria long arni wang mat ke chike be tum nang ke pleng ile tuma hema dit ile tuma asa kuri ile tuma contract ile tum abe par beha kadu ko be aja ko ngam ile tuma arar phan non nang thilap lo kasin dile ke pudami bangke der pig lo alang li elvin tirona ke hai tame non der o apor tame alang li puthot alang li me thang ke thek ka chini la so gyan ke to ko ka jok pini rat phan class dak pen ke than thek por ke choro lo la bena ko du thula ASDC top leader Dharam Singh Tero lake nilitum hawar ke hat LA along ASDC adin hut SDC ke chari hut alang li phan MLA ke pahai pono la pen nili ta Silrompur se ke dolo la pen alang li ta Silrompur alang li rong ke jortrona ro alang li Dharam Singh Teron tame pini 6 schedule alam rada phan klar dak pen ke thanun thek pot joro pilo sidame ni lipudam ji bangke alang li MLA ki khia hut ja kong do hut alang li 6 schedule alam rada phan ke than thede pot ning duk pilo ta janon pini APSLC asong election rem det hai sidame ni litum rada phan ka chothan atogano constitution na teng pen ke than pon kai ke mat rada thengno klar tak pen ke than pon vel alam bangke pini bangke nilitum election le rem det tame nilitum akache song bangken hai det le kasi choro lo nono bangke nilitum APSLC atuma 6 dul ta akaprek kalilo pen pini Daniel Teron Elvin Teron la pen Dharam Singh Teron an parta Tuliram rongha ke matha hala so 6 dul ta aka break karilu ta dihui si bangke lang tum nang pudulo je jai ka thala 6 dul ke lang chinglu le det nang ji a chu ching tip te det nang ji reng ang jang nang ji la busong si ka che patar mate ka ching nek choi sami pinia banga thekdam long lo ili tuma det people se ke vir lo ili tuma khai people se ke sung lo la pro tangte ili tum det ke chari pro tangte methang aron chichini vek nang ji kasi nono bangke ili tu sung oelo non tim Karbiang long atum tame alang tum 6 dul awareness ba doyad lo non wrong ro barlos tame APSLC asong mate jai kathar ko soma ka thanda malang tum tame wrong ro barlos 6 dul alam than pon tola bangke choropik lo alang tum pa ninga rong piklo to BJP along inut bahani a workers a chamcha tum non along la social media long lam the ka chepak la dun je CM Tuliram rong hang ke non ke claim pon ke 6 dul pen akang tu si ke claim pula se la ta bang matha meme
60 pen ko ana kang tu to mane 60 pen ta akang tu do ta hai la ke det pi ki maron ta me li tum 60 ar loke la 60 la long kopi ma constitution na teng anse du chot pula so pen akang tu ya bele bon la se 60 bodang de inglong so phan se li tum phan nang ke rai pi lo la so teng si ke klem pon po la pen tuliram rong hang ta la so teng be se klem pon po bu se ning thilo la se prabjin pen 60 constitution na teng pen mini constitution na teng pen paragraph 2 la pen sub paragraph 7 high court pen ke hai tang a case separate electoral pin chong nang ji pula high court pen man peng edo guwahati high court pen jitu order ki pia teng pen ke claim pa chun pon po busi ning thilo athe elvin tero na khai ning ji lo jong si mini constitution mate Karbi Anglong Autonomous Council chok lim pen mini constitution kim nang ji pro tang te la ke thom chingbar kri nang ji chi ke thom aja kong ta do nang ji alang li pro isi bangke executive isi bangke legislature la pen isi bangke judiciary la se la ke thom chingbar kri lo pro tang te ilitum a 60 mate mini constitution playing un po la so klar dak ke than the ke po choro lo la se non ke padusi Karbi Anglong rat phan chuning rilo rat tum APSL sia song mate jai kathar alangli pini IS retired officer mate IS officer pen alangli sangkok pen office dame pini sareng sarua pors dame alangli khai longria farman kaching hona joine se pini alangli dode sangse ajo jerlo pirlo alangli khi dat pen chepa kon se pini adona arong hawar alangli 6 schedule awareness ke pipon ani wang se klar daklam than pon bom lo pini social media pen chenglok pini kitab pen my meeting along tame kitab bhari kitab pon pen se aron pen ke thanda ta so posi pini elvin tero na ke hai ke than alam ta ahok lo 6 schedule mini constitution aja kongkelano pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke cari aron chok lim de lang pu alang ke paklar pon la bangke pini APSL sia song political le phanchot kelo la ke Daniel as ki ko elvin tero na khai sin ingji dakla ta se la solam bangke ilitum chini dun pa mekana pola se ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke la ka ja kong theu la pen 6 schedule constitution polotang te la ke ilitum mini constitution det ki maron so pose ilitum la so arona teng pen che chari longji command tu lo la abang se ilitum raratum ilitum chonghong nang ko po la pen jong ka chonghong ka chok chelo la si ilitum la so a det ilitum aron ilitum phan Indian hong bidhana long nang ke kempi nang ke pandong pia teng pen jong se char jak nei protang te normal Karbi Anglong Autonomous Council SCA matum tame claim po nang po pini pen ke dam tangalam ke ilitum la pula ben puchi pupera non ke wang jilang pini pen 6 schedule a constitution ateng bese pini Karbi Anglong Autonomous Council cari ponang polake jong se cari pon pete pulotang te la bangke la ke political ali lo la pen pudapon ini pini APSL simate jai kathar phan la ke langun ni alam chotlu nangli tum alam ke ningi chot akam ke claim clip pulotang te la se aprangsi bangke 6 schedule constitution ateng pen paragraph 2 la pen sub paragraph 7 na teng pen separate electoral kapin chong bangke la bangke claim back nang potuliram bong ke hai la pen prabjin pen PGR VGR along le eviction nang po 6 schedule ateng pen la pen te prabjin pen pini la aron re pen council alo 6 schedule alo ha Bihar pen ke wang Rajasthan pen ke wang West Bengal pen ke wang halai hu aketia so tumpham pini longle phelang ke hodai pon pini orenga warsai ke pipon lai hu sami nang tum prabjin pen ing than pono anlo blotang te nang tum kiningje la pen akam chingbar po la se nang tum han chuning ri lo la pen ra tu non ke wang jilang sitame made pini pen sitame APSL sia song ke 6 schedule to the mini constitution of India mane 6 schedule ateng ben se kam claim ponpo Indian ke ma aron along ilitum Karbi mate inglong aso phan aron so
kiki maron susu ile tumpana panong pia teng besi APSL sia song ke kai ke ta che song thipo la so teng besi kai ke ta me ke income chior konpo la si ke mang la hello separate electoral income long letik la pente prabjin pen PGR vizara long le eviction vek nang po la pen council long aron chok lim pen det che chari long nang po la hello la si nili pini kapre kalam kenige dam uji ninghang hello se kadu kabe solang do karbi ara sitame APSL sia song mate jai kathar ka ningja lam ke ningje tap kali puke pini an ke klang dak lo ta se APSL sia ka che song higher lo election le rem de sitame APSL sia song tum akache song bang ga higher lo ta se ke padusi pini tuliram rongha ke hai sitame pini methang a party mate methang ang hoya phanchot ke nang le 6 schedule awareness bi nang ne jong si nang le det ke chari ponje pha methang a council methang along ri ke chari ponje phan se ke chini ne pen pini awareness ke tu protang ke nang le phan welcome lo la pen lason awareness do pik nang selang la pen le tum claim rap pe dang rong rubalu atok anu arat phan ta me le tum 6 schedule alam than pon iglo na nang li kwan ma ke than pon 6 schedule teng ben than ponon aka prek suitap rinon e amuk na than ke chokche tamuk na than ke chokche la so bang ke ningje tab rinon la no protang te la ke political a phan chalo la ke siang khoi phan chalo la lo protang te nilitum na pui bang ke non bang ke Narendra Modi ajadu ke jutkok se ke non head jong MP election ke penan adima bang ke APSL sia tu constituency kep abang ke APSLC tum hide del lapen ke remlang adim stame asap sap bele people ma protang te la bang ke Narendra Modi ajadu ke non Karbi Anglong along ke accept selu non ke jai katha rajyo ajadu mate 6 schedule aja konga tengpen Karbi Anglong chechari long nang jipu radatum ke cherok tok mate radatum aning ke matha thip ajok se pini la poan APSLC atu vote ke kamlo la so posi CM tuliram rongha kai sitame nangli det nangli longri jong se chingkhon pulotang te nangli 6 schedule ateng pele sai deng konon nangli phan welcome lo la benere to 6 schedule awareness abang ke bipon unong sala la nini kali non chekloy jones tame nangli tum tangkat nangli tumari deng tangka poisa do kok non chekloy jones tame nangli tum awareness bitha la ka welcome lo la ben a wartin da bidam tha awareness nilitum APSLC mate jai ka tharason a rong tin ha inglong along ke do e don vet aphan ta nilitum 6 schedule alam ke thanda ma som thos nang litum ta damra thandam tha anglo protang te litum kar bi mate inglong so rar tum me thang aja kong chi chini po bang e ke chong thui ta ba link ke kroi kroi asi nang litum hata me ning thelo repini nili live ke bang alam thipi bang ke la aning ji pense nili lam the ri ke lo kartom Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me